Ubekwe kwikhaya lokugqibela uDingane the Rose of Soweto Thobela. Sikhona isifo somkhuhlane iRSV ethe bhazalala ilizwe lonke lalapha eMzantsi Afrika ngoku inempawu ke ezibufana neCovid-19. Isebe lezempilo eMpuma Koloni libongoza abazali ukuba bathatha amanyathelo okukhusela abantwana babo kulandela ukufika komkhuhlane ongxamileyo ngaphambi kwexesha lasebusika. Molweni emakhaya nankuvimba wangokuhlwanje. Amakhulu-khulu wabazili bangungelene kwiziko iDlamini Multipurpose eSoweto ngeliyokunika imbeko yokugqibela kwiqala lembethi-manqindi uDingane the Rose of Soweto Thobela. uThobela waphumelela iintshinga ezintathu zehlabathi kudidi lwe-WBO ne-WBA kuquka ne-WBC Super Middleweight. Bantu baphume ngobunyendi bade upheketela leli chawe labe basifutane naye babeke bathi. Yes, we are sad, but after that sadness we look at the beautiful contribution that Dingane Thobela has done to the country, its image and in its sport, and also as a person. With time we will heal. And it's not only us who lost Dingane. I want to strongly believe that the grief is boxing, because this man was a boxing man through and through. Bekubonakala emehlweni nje ukuthi lusizi lubhaliwe kubanofana bakhe. We are grateful for all the memories that we have with him. We will hold them dear to our hearts. His place will be empty. Your impact will forever be remembered. Lwaka Thobela ufihlwe ngeluhlelo lolusemthethweni lwemngcwabo wahulumende. His rising to be a three times world champion proved to all of us in South Africa that sports indeed can do wonders for a nation. Lwaka Thobela ke ubekwe emalibeni ase-West Park njengoba ashiya emuva abatali bakhe. Banfana bakubo labayimfica, banfana bakhe labalishumi kanye netitukulwane letiyimfica. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu kanye nemlingani wami Siya Mhlongo etindzabeni SABC eWest Park Cemetery eJozi. Lisaqhuba iphulo lokuhlangula amaxhoba avaleleke phansi kobugoxo besakhiwo esimigangathi liqela esidilike eGeorge ukanti kuqinisekiswe ukuba ngabantu abangama-81 bebekwesi sakhiwo ukuzathi kangoku ngabantu abangama-37 abathe bafunyanwa abasibhozo kubo babhengezwe njengabaswelekileyo abangama-44 abakabonakali ukanti ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu uSiphiwe Hobasi. Siphiwe, siyakwamkela ngalo mzuzu lithini nani eliqinisekiswe kisweyo labantu abaswelekileyo kule ntlekele? Manibambe ngazibini sesanda ngenene inani labantu abathe baqinisekiswa ukuba baswelekile kule ntlekele ukuzakuthi ngoku lisame kwisibhozo. Uyawukhumbula ke sivuke elonani izolo lime apho zindaba ezimnandi ezo kuba ukususela izolo ngentseni uzakuthi ngoku akabikho umuntu ubikiweyo uba uthe walandulela eli. Now ezibhlungu zezokuba ke ngoku ukususela izolo ibingumuntu ogqibela ke lo uthi makakhutshwe emva kobugoxo bulapha emva kwami. Into ethe kuba elonani lisamile apho. Inani sithe salibona linyuka ngalentseni namhlanje linani labantu ekukholeleka ukuba bebengaphakathi kwesi sakhiwo ngethuba kusehla lentlekelo ukusuka kula 75 njengoba ngoku lime kuma-81. Into eyenza loo nto xa sisiva ngomphathiswa uThula Sincesi nongumphathiswa wesebe lezabasebenzi ebendondole kule ndawo yentlekele namhlanje uthi ingxaki eyenza kuba benzima uqinisekisa inani labona abantu bebengaphakathi apha kwesi sakhiwo sesokuba umakhi wesi sakhiwo ubaleka ngeenyawo zombini akafumaneki indawo kangangoba ngoku babhizi ngenkqubo yomthetho
ngelizama ukufumana umsila wengwe ukuze lo makhi aze ngaphambili azoziphendulela kuba yena akafuni uzizela. Yinto leyo ke eye ibakhubekise ke nabo ke inentsapho ke ezisalindileyo apha kuba nazo ziyambiza zithi makaze azophendula bakwenze njani, kodwa kuze uzawuthi ga ngoku lusuku lesine namhlanje akafumaneki indawo. Sipho siyabona nalapha emveni kwakho ba kusaqhutywa iphulo lokuhlangula nangona sekugqitha iiyure eziyi-72. Ingaba likhona ithemba kwabasemagunyeni lokufumana amaxhoba esaphila? Nangona wena Sisanda mhlambi xa ndizawusuka nje ndiyekele nje uClinton nje akunike mhlambi pha ubone kwenzekani. Ewe lisaqhuba lona iphulo lokuhlangula abantu phanga ngaphansi, kodwa kuyabonakala kuba iyalala inkomo isengwa nanjengoko ndisitsho ba umuntu wogqibela ukhutshwe izolo ngentseni ukude kube namhlanje akabikho umuntu esithe sambona iphinda ikhutshwa. Silinde ingxelo ke ngoku ezawuthi ikhutshwe ngumasipala kwisithuba nje mhlambi semizuzwana kusuka ngoku sibone ingaba ikhona na into etshintshileyo kusini na, kodwa njengoba ubona ngoku emva kwam sele kuqala inkqubo yokudiliza esi sakhiwo, into ethetha uba ke ngoku amfiliba amathuba wokuba mhlawumbi bangakhona abantu abangakhutshwa mhlawumbi besaphila. Uthethile kakhulu ke ngabanini besisakhiwo wathi abakafunyanwa. Ingaba ke ngoku ingaba umthetho undawoni kulomba? Umnumzana uThula Sinxesi kunye ke nenhloko ke yezabasebenzi kweliphondo uDavid Esau bathe bazawuqalisa inkqubo yemthetho nalapho bezawuthi ke ngoku bamkhuphele umsila wengwe wenkundla omgunyazisayo ukuba makeze ngaphambili azophendula ukuba kwenze njani. Uyawukhumbula ke kwayesekuqaleni kwalento ukuvela kwayo abasemagunyeni apha bebengafuni kwa ukuchaza igama lakhe, kodwa kuye kwanyanzeleka emva kwethuba njengoba sibatyhala singonondaba kwanyanzeleka balikhupha igama lokuba abona abantu bebesenza le development ibingu-NT Neo Group, inkampani eyalapha eGeorge evakala ukuba yaqala ke ukwenza ke umsebenzi wolwakhiwo ukususela ngonyaka ka-1997. Sibamba ngazibini leyo intatheli yethu uSiphiwe Obasi esinika ingxelo eseGeorge. Isebe lezempilo eMpuma Koloni libongoza abazali bathathe amanyathelo okhuseleko kulandela ukuqhamuka kwentsholongwane yomkhuhlane ngexesha lasebusika. Abazali eGqeberha bavakalise inkxalabo linani elandayo labantwana abagulayo ngenxa yomkhuhlane. Kukho inkxalabo ngenani elikhulayo labantwana abasuleleka intsholongwane yomkhuhlane. Kule krishi abantwana abaninzi bebegcinwe emakhaya ngenxa yomkhuhlane. Ukuhambisa ubushushu neempumlo ezivuzayo ezinye iimpawu ezibonwayo. Akhona ke ngoku umzali umntana wakhe washushu kakhulu, itemperature yakhe yakwazi ulawuleka, then wamsa esibhedlele. Isebe lezempilo lizikhabile inkxalabo zokuba olukhohlokhohlo intsholongwane i-COVID-19 kodwa isithi iimpawu ziyafana nayo. Sifuna ukukhuthaza abantu abangawathi gqolo beza ngaphambili bezofumana isigonyo sabo somkhuhlane. Isebe lezemfundo libambisene lezempilo kuzisa iinkonzo zempilo zodilo phezulu ezikolweni. Umcimbi onxulumene kwakunye nezinto zokugula kwabantwana sakuthumela kwisebe lezempilo kuba ililo elidilishana nezinto ezidilishana nezempilo apha ephondweni. Kwenza isibhengezo ukuba urhulumente azise ivaccine esikolweni zeliphondo. We ask the government to consider going out and dispatching indemnity forms to the parents so that they can be able to give consent to children getting the vaccine. Isebe lezempilo liphinde labhongoza ababonakalisa iimpawu kuba baye koogqirha ngokukhawulezileyo. NjengoLerato Fikisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Sinamkele kwakhona kwiindaba zangokuhlanje xa sihlabela mgama
Uluvilo lwamvila lokungonwabi kwabahlali bomasipala uMhlathuze KwaZulu-Natal. Abahlali batyhola i-ANC ngokubakhumbula xa ililixa lovoto kuphela. Mandasho kwiphulo lokugaya inkxaso kwingingqi yaseKing Cetshwayo phambi kwesithili Musa Dladla nelikhaya lenkokheli ye-MK uJacob Zuma. Kodwa ningasikhohlwa-ke uma ngabe seni-right kulungile ngoba manje nisikhumbula ngoba nifuna nizosikhumbuza kodwa uma seku-right niyalahleka noze senibone futhi mhla sekuvotwa futhi. Osomabhizinisi abancane basemhlathuze eRichards Bay erenke sebetshele uhlelo kazwelonke we-ANC ukuthi abaneme kahle ngenhlangano ebusayo. Labo somabhizinisi bathi inhlangano ebusayo ibakhohliwe ibakhumbula makumele kuyovotwa kuphela ingane zabo zihlele emakhaya ayisebenzi. uNkosazana Mdletshe ukhale ngosizi lakhe kuMantashe. Ngizoyivotela kanjani ngoba uyabona enkonzweni yazonke izinsuku kodwa ulazi ilanga lokushona. Kodwa uyokhonza zonke izinsuku wenzela ukuthi mhla inyama yakhe ihlukene umphefumulo awazi uzoya ngunedayela umuntu nomuntu unedayela yakhe ayenza. Manje nidayela niyenza ukuthi mhla sekuzoba nevoti. Funa thina sivote. uMantashe uthi kulezi izinsuku ezimbili azoyihlala kulesi sifunda saseMuhla Dladla uzobheka ukuthi ANC intengantenga kuphi. For 2 days I was in Nongamanyawo. I can tell you there the ANC is alive, it is working, it is active, it is visible. I'm in Musa Dladla today and tomorrow. At the end of that trip, I will be able to do my assessment. Esikhungo esiphezulu salenhlangano ebusayo sijutshwe sonke esifundazweni saKwaZulu-Natal ukuthi siyokhankasela leli qembu elibonakala engazi ukuthi liguqe ngamadolo. NginguSamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibeka ngesemhlathuze. Obesakuba ngusekela mongameli we-ANC umnumzana David Mabuza ukhusele iphulo likahulumende olawulayo lezophuhliso. OkaMabuza begaya inkxaso kwilokishi yase-Alexandra eRhawutini nethwaxa imingeni eliqela equka ukusilela kwenkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo nophuhliso. Ilokishi yase-Alexandra ithwaxwa yimiba eliqela nequka ukusilela kwenkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo, ukungabikho kwezindlu ezisemgangathweni, ukuchitheka kwelindle nendlela ezinemingxunya phakathi kwezinye. Obesakuba ngusekela mongameli we-ANC umnumzana David Mabuza ungene kwizidalato zelokishi yase-Alexandra eRhawutini egaya inkxaso, ethetha namajelo endaba. OkaMabuza uthe iinzame ze-ANC zokuhlaziya ngokutsha eliqela ziza kudlala indima ekubuyiseleni ithemba labantu kulo mbutho ulawulayo we-ANC. The renewal of the ANC is the core task, the core business that the ANC must undertake. We are going to uproot all rogue elements within the ANC. OkaMabuza uthi iqela elilawulayo liyazazi ingxaki ezithwaxa lelokishi yase-Alexandra kwaye lizama ukuza nezisombululo kwezi ngxaki. Oku kuzana njengoko uluntu lwase-Alexandra lungekaxhamli kwiphulo lezophuhliso elatyabula imali efikelela ku-1.6 billion rand. We have done so much. I'm aware that there's still a lot that needs to be done. OkaMabuza uziphikile izithyolo zokuba i-ANC phanzile ukuphucula intlalo yoluntu loMzantsi Afrika kule minyaka engama-30 yedemokhrasi. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen ithi kungumnqa ukuba umongameli Cyril Ramaphosa atyhola i-DA ngokuncatsha umbuso nakubeni nguye siqu umongameli onelo tyala lokuncatsha umbuso. Ebebhekisa kwintengiso kamabonakude ye-DA umongameli ayichaze njengesenzo sokuncatsha umbuso. Iqoshel siphulo layo lohlangu lweSoweto. This election is about survival. It's about whether our democracy survives, it's about whether our economy survives, and it's about whether our future survives. IDA igunqe kwintengiso yayo idala ingxokolo kumabonakude ebonisa iflag yeli echayo. The end of the advert had our flag coming back together, restored in its beautiful glory. And look at that beautiful flag. It is a beautiful flag. It was restored in its full glory. And the symbolism of that was that if you don't want to see our flag and our country burned to ashes, well then you've got to vote on election day for the DA. IDA iza kuthatha inyathelo lomthetho ngakwi-SABC engavumiyo ukusasaza le ntengiso kamabonakude de ihlaziywe. Iyasondela imini yonyulo jikelele umhlomo shwambina nethoba kumeyi.
Sekushiyeke iveki ezingaphansi kwezintathu phambi kokuba bembeli bavote, inkokheli ye-EFF uJulius Malema ithi iqela lakhe lilo lodwa elingavuselela isidima sabantu abantsundu. OkaMalema ube kwiphulo lokugaya inkxaso kwizithili zonke zasemntla-ntshona. Ethetha nabalandeli bakhe lomanyanenge Maikeng, uMalema uthembise imfundo yamahala, ukuvulwa kwamathuba emisebenzi, inkonzo zezempilo ezingcono nozinziso loluntu olusemgangathweni kwezinye zezinto. Ugxeke kabukhali urhulumente we-ANC ngokusilela ukunikeza inkonzo ezisiseko kwiminyaka edlulileyo engama-30. Economic freedom is coming on the 29th of May. We are making it to the appointment with the future. Kananjalo uchase urhulumente wasemntla-ntshona ngophuhliso oluhamba ngonyawo lonwabu lwe-Nelson Mandela Drive eyaqalwa kunyaka ophelileyo nengekagqitywa kunangoku. Abaxhasi ababeyinxalenye yeliphulo bavakalise ukuqiniseka kwabo ngenguqu ezakuza ne-EFF ngokugqithisa inkonzo ezingundoqo ukubuyisela isidima sabo. If we vote for the EFF, our life can change. Most of us as a youth, we can be able to go to school, and we're not going to pay any fees. We want our land back. We want our dignity back. We don't go to suffer for 30 years again. We want to remove ANC from the power. Ukanti ke EFF xa kungoku liqela elichasayo elinezihlalo ezintandathu kwezingama-30 kwipalamente yeliphondo lasemntla-ntshona. Luya luqina ukhuphiswano kwiphondo laKwaZulu-Natal nanjengoko sekushiyeke nje iintsuku ezingama-20 kubanjwe unyulo lukazwelonke. Amaqela ezopolitiko anyusa umxakatho ezama ukutsala abavoti. Isifundazwe iKwaZulu-Natal singesesibili ngezibalo zabantu ababhalisela ukuvota kuleli. Amaqembu ezombusazwe ke asiqaphe ngeso lokhozi lesifundazwe. I-IFP itshengisa izimpawu zokukhula esifundazweni. Abaholi baleli qembu bathi inhloso yabo ukuqinisekisa ukuthi leli qembu lithola ukwesekwa kuzona zonke izingxenye zesifundazwe. Abantu badinga abantu abazolungisa umonakalo. Manje ngiwaletha noma umuntu odume kangakanani, kodwa kubalekile akubona lokho, kubalekile ukuthi ubani ozolungisa umonakalo. Sinalo ithemba ke lokuthi abantu bakaZulu-Natal abakushoyo njengoba sibonakala iwici zabantu ziba la sikhona, sinalo ithemba lokuthi lokho kusho ukuthi bazoseka abantu. I-IFP ithi imphumela yakamuva yezinketho zokuchibiyela KwaZulu-Natal izinkomba zokuthi zakhamuzi ziyawamkela umyalezo weqembu othi sethembe. Untuli uthi yize kunjalo iqembu kumele lisebenze kanzima kulezi insuku ezayo zokukhankasa. I think it has been quite a very important period for us as the IFP, which inspired hope that at the end of the day we'll be seeing what we have seen since 2019, where we became the second largest political party. Kunxuswe amaqembu ezombusazwe ukuthi abambe iqhaza lokuqinisekisa ukuthi lolu khetho lunokuthula. Umongameli wombutho i-Africa Restoration Alliance uGqirha Jerome Swarts ebegaya inkxaso kwiingingqi ezahlukeneyo kwiphondo laseLimpopo. Uqale ngokundwendwela iinkokheli zemveli kwiilali ezingaphandle kweThoyandou, waphinda wathetha noluntu emamela imingeni abajongene nayo. I-ARA indwendwelwe iinkokheli zemveli kwiilali ezahlukeneyo neziquka inkosi uFatuwani Nesengani kwibhodo lakwilali yaseTshino eVuwani ngaphandle kwaseThoyandou. USwarts ukholelwa ukuba umbutho wakhe ungazisombulula ingxaki eziquka ukungabikho kwamanzi, izinga elibhabha phezulu lentswela-ngqesho kunye nolwaphulo-mthetho. The water crisis in Limpopo is quite bad, and I don't see people addressing the water issue here. I've just seen now where the one dam has been closed by one of the farmers, double X2, if that's double Z2, and that's quite bad because many of the villages around the area is not getting water. And there's about 55 villages, and so when you talk about agriculture, what's happening in Limpopo? It's got a vast agriculture land, over 5,000 farms, commercial farms. And it's got a big contributor towards South Africa. USwarts ulindeleke ukuba aqhube neliphulo lokugaya inkxaso kuphondo lwaseMpumalanga ngomso lwesihlanu.
Esisifumana ngoku ulandulele elo wayesakuba ijaji kwinkundla yomgaqo-siseko ujaji Yvonne Mokgoro. Unyana wakhe ucele belusapho banikwe ithuba lokwetyisa esi sehlo, kodwa waqinisekisa ukuba baza kukhupha iinkcukacha ezithe vetshe emva kokutyumba isithethi esiza kumela usapho. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe, sinikhumbuza zangomso zizanoxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu. Makhumali abhotisa kwembukeli phetheke uqikelelo lwemozulu nolumika nje sabona kaloku nanke 30% wamathuba emvula elindelekileyo pha eNorthern Cape, kanti ke lithekole ngamafu apha eNorthern Cape. Ukhona ke nangumsinga moyo bandayo uchwechwa masijonge into yoba ungena nantoni nangomso. Sawubona ke into yoba uza nala 30% wamathuba emvula ngokunjalo lithekole ngamafu kwiindawo ezininzi kuyokuthi gaphaya umakolo kanti pheleko lokho la mozulu enomoya obhudla ngamandla futhi nokulwatyuza kwamaza phaya entshona koloni, futhi ke kulindeleke umoya oyakube ubhudla ngamandla pha embindini udala ke ukunwenwa kwemililo yamadlelo pha kwindawo esembindini kuyakuthi pha empuma koloni. Wona amaqondo wethu okutshisa sibonisa into yoba noko pha eKapa Lodumo amaqondo mahle kufudumele ngo-12 degrees, kodwa ke ephantsi ngo-4 degrees avostile ayathathisa kabethu ngo-14 pha e-Uppington. Kuba ke wena useDiara lindela u-17 napha eMonti ke ngulo 17 ngelixa Mthatha naseKomani ingu-11 degrees Celsius. Leshume eRhawutini nasepitoli kanti ke pha eMusina silindele u-14 degrees. Mbukeli ndingatsho ndithi noko lihle izulu kwindawo ezininzi zelizwe, amaqondo abetha phaya ko-29 eKimberley, 28 omhle Bloemfontein, Bloemfontein phaya ngokunjalo naseVryburg. Athathisa amaqondo ngo-31 eRhafu ngelixa phaya eNxuba ingu-32. Bake wena usezibeleni naseKomani phaya lindela 30. Siyabona ke noko kufudumele kakhulu phaya koNowood eNorth Crest, Embuqe Mthatha phaya, kodwa ke phaya eWilsonia noko mahla amaqondo eMonti ngo-27, 24 pholile eGqeberha, kanti ke kuyabanda kwimimandla esentshona ngenxa yolamsinga womoya bandayo ebendikhe ndawukhankanya. Sawubona amaqondo abetha kwe-18 avostile ngokunjalo napha eKapa Lodumo, kanti ke noko kupholile ngo-22 phaya eSpringbok. Maniphela imihleni nisale entliziyweni. Kamnandi mawethu.